Ko te kōtuinga kura he wāhanga nō te pūnaha mātauranga o Aotearoa. Kai roto ngā kura katoa o Aotearoa i te pūnaha nei. E āhei ana ia tamaiti o Aotearoa ki te haere ki te kura o tō rātou hapori. Me taurite te kōtuinga kia wātea ai ngā tamariki o te hapori ki te haere ki ō rātou ake kura. Mai i te tai whakararo ki te tai whakarunga o Aotearoa, ko ngā kura o ngā tūmomo āhua, hanganga hoki kei roto i te kōtuinga kura. E tiakina ana ngā kura kāwanatanga e te Tāhuhu o te Mātauranga i ngā rohe 10, ā, i ia rohe ko ngā kōtuinga kura paetata iti iho. Tēnā pea kei ētahi kura he kaupapa rēhita rohe kāinga, rohe rānei mō ngā waka kura. Mahia ai te kōtuinga e ai ki te huringa i ō tātou hapori, kia noho wātea ai ngā tūranga ki ngā tamariki o te rohe. He pānga o ngā huringa ki te taupori, te whai mahi, te whare noho, te kawenga tūmatanui, ngā rori hoki, ki ngā rēhita, te wāhi me te uru ki ngā kura. Ka whai pānga ēnei momo huringa ki te kura kotahi, ki ngā kura maha rānei. Ka pōtihia ngā poari kaitiaki e ō rātou hapori hei tiaki, hei whakahaere i ngā kura. Ka tirotiro rātou i ngā mahi i roto i tō rātou kura me te whakawhiti kōrero ki te tāhuhu, ki ō rātou hapori hoki, kia kitea te ara whakamua mēnā he raruraru, ā, me kimi huarahi kē. Ko aua huarahi kē he mea whakarite i ngā raruraru kia pai ake ai ngā āhuatanga e pā ana ki ngā tamariki, ngā taiohi me te kōtuinga whānui. Ina tohua he kura e ngā whānau maha, kāore e uru atu te katoa, ka tūpono te ōpuru o te kura ā, ka taha tahi te kōtuinga. Hei whakataurite i tēnei, ka whakaurua mai pea he kaupapa rēhita, ka whakawāteahia mai pea ngā wāhi whakaako, akomanga rānei, ki roto i tētahi kura mō tētahi wā. Ka āhei ngā tāngata katoa i roto i te hapori ki te whai wāhi i ngā kōrerorero huringa mā te tautoko i te hui a te Poari Kaitiaki. Ka whakamahia e te Poari Kaitiaki ngā whakaaro o te hapori hei āwhina ki te waihanga i ngā kōwhiringa me ngā kaupapa i te taha o te Tāhuhu o te Mātauranga. Ko ētahi whakatau mō ngā kōwhiringa ka riro mā te Tāhuhu, ā, ko ētahi atu ka riro mā te Minita. Ko ngā hua o tētahi kōtuinga kura tautika, ko te whai wāhitanga e whakapakari ake ai te oranga o ia tamaiti, o ia taiohi.